Pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang 14nak ah nannih cu nawlngaimi fale nan si cang tiah a ti. Nannih cu nawlngaimi fale nan si cang tiah Peter nih a ti tikah kha ca a kuatmi hna an sining kha a vun hngalhter hna i nannih cu nawlngaimi nan si cang kha, nannih cu chimh a theimi fale nan si cang kha, makha nan sinak kha maw i philh lai u cih tiah anmah le anmah an dirhmun kha a hngalhter ṭhan hna. Cucaah tuzing i chim ka duhmi cu know who you are. A pahnihnak life principle cu nangmah le nangmah hi mi zeidah na si ti zeitik hmanh ah i philh hrimhrim hlah. Know who you are. Nangmah le nangmah hi mi zeidah na si? Nu maw na si? Pa dah na si? Nihin ah nu a si le pa a si zong ai hngal ti lomi tampi an um i a niam cemmi cu nu si le pa si hmanh i hngalh ti lo i si. Nu nih cun va ngeih ding si, pa nih cun nupi ṭhit ding a si nain nu an si le pa an si hmanh kan i hngalh ti lo caah nu nih nu an vat hna i pa nih pa an ṭhit hna nak a ruang a si. Nu na si le pa na si ka ṭha tein i hngalh. Cun nutung na si le patung na si zong kha ṭha tein i hngalh. Cun mi piangthar na si zong kha ṭha tein i hngalh. Mi zei na si kha ṭha tein i hngal law na nun ah hin teinak na ngei ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Peter nih a timi nanmah kha ṭha tein i hngal u. Atu cu nawlngai lomi nan si ti lo hi, nawlngaimi fale bak nan si cang hi tiah a ti. Nawlngaimi nawlngaimi fale na si kha i hngal peng law mi nawlngaih hi uar law mi nawl na ngai bak ko lai. Nawl mi nawl na ngaih lonak hi nawl na ngaih lonak hi nawl ngaih lo na uar ca si. Cucaah cun nawl ngaih hi uar law mi nawl ngai na si lai i teinak nun na ngei ko lai ti hi Peter sinin Peter tantakmi Pathian bia sinin thazaang pek kan duhmi hna si. Kanmah le kanmah hi mi zeidah na si, mi zeidah ka si ti kan i hngalh a si siah cun cu nih cun kan nun kar hi a phunphun in a hlan ko lai. Nihin i aw nihin i kai hrukmi le kai aihmi le ka biachim le ka kamkau hi zei in dah a chuakmi si tiah cun mi zeidah ka si ti kai hngalhnak in ka tuahmi lawng te si. Ni ni chun ah suit kai hruk i necktie kai ṭaihnak zong hi zei nih dah mah suit le necktie a ka ṭaihter tiah cun mi zeidah ka si ti kai hngalhnak nih hi thil thuam vialte hi a ka hrukter dih. Zeiruangah jean bawng bi tlek tu zing ah kai hruk lo tiah cun mi zei ka si kai hngalh ca si. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i hmuh ning le kan i hngalh ning nih hin kan nun hi lam a rak hruai. Cucaah Peter nih nannih cu nawlngaimi nan si hi khabawi nan si ti lo, lu meih nan si ti lo. A hlan ahcun lu meih nan rak si, a hlan ahcun khabawi nan rak si nain atu cu khabawi nan si ti lo, atu cu lu meih zong nan si ti lo i Pathian nawl a ngaimi, nawl ngaimi fale nan si kha i hngal law cu nawlngaimi fale nan si nan i hngalhnak cun nawlngaihnak ram ah kar nan hlang ko lai tiah Peter nih thazaang a pek hna. Mah le mah i hngalhnak kong a tang a run peh rihmi cu caang 29nak le caang 20nak na rel a si siah cun nannih cu nan pupa hna nih phung an in tantakmi hna phung phungrop chungin Bawipa nih an khamh hna tikah suingun chawva hmang lo i amah thisen bakin tlanhmi nan si. Nan man zong kha i hngal u. Nannih cu nawlngaimi fale nan si lawng si loin nan ṭanphu, nan man hrimhrim hi amah Jesuh thisen man a si caah nan man i philh hlah u tiah a ti. A tanglei ah run peh ṭhan rihmi cu caang 20 le caang thumnak na rel si ahcun nannih cu hrin ṭhannak Bawipa nih an pek tik hna hin a thi khomi ci minung nu le pa i tonnak in te le fa kan ngeih hna mi ci a rawk khomi ci in hrin ṭhanmi nan si lo i a rawk kho ti bak lomi Pathian bianung ci in hrin ṭhanmi nan si, a thi kho ti ding nan si lo kha i philh hlah u tiah a ti. Peter nih nanmah le nanmah i hngal u ti hin thil pathum a chim i pakhatnak cu nawlngaimi nan si kha, nawlngaimi fale nan si kha maw i philh lai u cih. A pahnihnak i hngalh dingmi cu nan man i a fak tuk i Jesuh thisen man nan si kha i philh hlah u. A pathumnak nan i philh hnga lo dingmi cu nannih cu a rawk khomi ci sawhsawh in hrinmi nan si lo. A rawk kho ti lomi, a nungmi Pathian bia in hrinmi nan si caah a thi kho dih dingmi nan si lo caah hi pathum hi zeitik hmanh ah i philh hlah u tiah Peter nih hin an dirhmun a hngalhter hna. Mah le mah i hngalhnak kong i thazaang tawite vun pek an duhmi hna fianternak ka chim si ahcun mi ka thil hi Bawipa hmaizahnak le cun Pathian bia a ngaimi hna upatnak langhternak ka thil vialte lakah ṭha bik cem a si. Hinak thil ṭha dang ka ngei ti lo. I hi bantuk thil kai hruk ah hin khuazei ah dah ka ṭhut, zeitindah ka umkal ti hi kai hrukmi thil thuam nih hin a ka control i thil thiang le thil ṭha hruk cu a caan ahcun re zong a thei. Thil ka thil lak i thil ṭha kai hruk si ahcun ka kal zong ai dang deuh, cun ka ṭhut zong ah ai dang deuh, ralrin deuh tein ka ṭhu. Asinain rianṭuannak bawngbi thur le angki thur kai hruk si ahcun ka ṭhut to ning ai lo lo i vawlei zong ah ka ṭhu ko, khoika paoh ah ka ṭhu i kai bawh cet zong ka lamh. Zeiruangah dah ka thil nih ka umkal cun ka thil i an man kha ka hngalh hna caah a si. Cucaah kanmah le kanmah hi kan man a sunlawi zia kan i hngalh a si siah cun cu kan man a sunlawi tuknak nih cun bia ṭhalo zong a kan chimter siang lai lo i mi he zong a kan sikter siang hrimhrim i mah le mah i hngalhnak nih nun a cawmken ning a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi a si. Voikhat cu siang kan kai lio ah rawl sertu i khawngsawng ka si. Cu rawl kan ser lio ah cun kan hawipa kalapa kha rawl ser lo khan a vak i a keng kha phok tiah ka hei bengh i kha rawl ser bawm ve hna tiah ka ti. A thin a hung i a vun ka ai mer i velh a vun ka timh i keimah nak cu a ngan deuh nain ka thinlung cun ka hei ṭih ve lem lo khi a si. Asinain ka kian i ka ngaih kha chia ngai. Ka hawipa vel huam taktak mi nih a ka leh i a ka zoh i ka ngaihchiat kha hmuh i ucung zia na ngaihchiat tiah ti a kong ka chimh i keimah nih ka velh lai tiah ti. Ka chimh ho nih dah an ti ka velh lai i kan siaci pa nih ka phuak sehlaw inn ah ka tlung lai a ti. Ka naupa ka ti le ma ka hawipa ka timi cu anmah pawl he i si ding ah khan ka sang tuk cang ee ka ti. I keimah bantuk rawl a ser ve men men mi he i sik i vel ding ah khan kai siang ti lo. Zeicahtiah kai sian lo tiah cun zumtu ka si caah kha bantuk sawsawh i ti nan buai te ah cung cung le pakhat pa ne vel ti bantuk sawsawh ding ah khan kai siang lo. Zeicahtiah kai sian lo tiah cun ka man kai theih caah a si. Mizei ka si kha kai hngalh caah a si. Mizei dah ka si tiah cun kei cu mirum zong ka si lo, cathiam zong ka si lo, sihmanhsehlaw zumtu mi piangthar Jesuh thisen man bak ka si caah khan kha bantuk tuk he ai si, ai vel, ai ca ding ah khan kai sian lo caah cu nih cun i siknak chung cun a ka kilven. Kanmah le kanmah mi zeidah kan si ti kan i hngalhnak nih hin Bawipa thisen man kan si ti kan i hngalhnak nih hin kan nun hi fakpin a kilven ti hi life principle nak ah nanmah le nanmah kanmah le kanmah hi i hngal bu tein tlongleng peng hna.